Ngati achikondi anu amangokhalira pa phone. Ilili ndi vuto lomwe timalilandira ku inbox kwathu ndi anthu ena ambiri kuti inetu wachikondi wanga akangofika pa nyumba basi amangokhalira pa phone. Ndiye ndikufuna nkhani iyi lero tikambirane osati pongokhala ompanga accuse or kumpanga blame amene amangokhalira pa phone iyo. Komando lero ndikufuna kuti tisinthe approach bwanji tione kuti titenge kuti ndi vuto limene iyeyo ali nalo. Then ngati ifeyo mkazi kapena mwamuna tingathe kumuthandiza bwanji. Ndiye mu video ya lero tigawana mu zinthu 5 zimene zimatha kukhala kuti zimene zikumpangisa kuti azikonda phone yakeyo, komanso tigawana zinthu 5 zimene tingathe kumuthandizira kuti asiye khalidwe lakelo. Chinthu choyambirira ndi chimene timati emotional escape. Nthawi zina tu pa nyumba paja munthu amatha kufira kunena kuti communication yake ndi wachikondi wake ili tense. Or mwina palibe kuyamikirana, sayamikiridwa. Or mwina akuzifira kuti ali exhausted, watopa, watodwa. Ndiye nthawi ngati zimene zikafika iye uja amatha kuona ngati kuti phone ndiyo safe place. Malo amene iyeyo akapezako relief, akapezako kamtendere pang'ono. And amaona ngati kuti pa phone paja akapitapo amafira less charged, samakaweruzidwapo kwambiri, komanso amafira kuti ali in more control. Ndiye nthawi zina don't rush to judge kuti amene ndi chikhalidwe chake chabe, komano nthawi zina imatha kuti pali vuto lomwe kumpangitsa iye kuti azitero. Komanso chinthu cha number 2, stress management. Anthu ena atu phone ija amatha kuipanga kunena kuti mwina ali ndi pressure ya kuntchito, nkhani za chuma zikuwavuta, mwina ali ma personal struggles, ali mavuto amene alimo mkati mwawo. Ndiye izi zimapangitsa kuti zapange push to their screens, kuti mwina ayambe kuonera TV or atenge phone kuitulutsa nthumba kaya handbag as a way to ease that pressure. Amaona ngati kuti ndi njira yachangu imene ingapange numb anxiety, mavuto amene ali nawo, or kupanga distract their mind. Komanso chinthu cha number 3 ndi chimene timati feeling unheard. Nkutheka kuti mwina maganizo ake samamvedwa pa nyumbapo, or amangopangira dismiss, ino paja mwayambapo, kungopanga dismiss, tazisiyeni zimenezo. Or mwina akayambitsa kukambirana, akabweretsa issue kwa inuyo, you turn it into an argument, imangothera kukangana. So achikondi ena nthawi zambiri amatha kungopanga withdraw, ndikupita pa phone pawo rather than engage. Komanso chinthu cha number 4 chimene chimatha kuwapangitsa anthu kuti azipanga glue themselves to their phones ndi chimene timachitula kuti habitual addiction. Ichi chinde tivomereze, nthawi zina zimatokhazo palibe chifukwa chilichonse, koma chabe ali ndi chikhalidwe chimene chocho, komanso ali chabe addicted to their phone. And mukazayiona social media imapangidwira kuti ipange addict anthu umene anthu amakhala addicted to social media malinga ndi mmene social media inapangira scrolling. Kati wa short video izi timakhala addictive, ukaoneraka kakukoseka, ukaoneraka wina wake akuvina, ukaoneraka, so you keep yourself kuti let me scroll more kuti mwina make ndingaonereso zinthu zochuluka. So ena izi zimatha kukhala kungosanduka automatic chabe rather than intentional. Iyo sura akonzekera kuti atulutse phone, komano ifoti it's an addiction or a habit, amapezeka ngotulutsa phone ndikumaonera or ndikumapita kuma platforms amene iwo afuna kuti apiteko. Chinthu china cha number 5, avoidance of conflict or responsibility. Ena atu phone ija amatha kuipanga kunena kuti ngati njira iti kuti apange avoid ma difficult conversations, mabwesa nkhani za serious pabanja pano kuti mukambirane, iwo mkungopanga phone as a way kuti basi angopanga avoid that. Komanso ena mwina amatha kuti akupanga avoid my household duties, or ena mwina emotional intimacy, imatha kungokhala way yopangira avoid, ningomuthawa or ningomuzemba, so atulutsa phone yawo ndikumapanga scroll or ndikumapanga zizonse zimene iwo amapanga pa phone. Ndiye tathandize bwanji anthu tikazindikira kuti ali ndi vuto ngati limene lili. Pali njiraso 5. Njira yoyambirira is to change the approach, not the complaint. Tiye tisinthe njira yoti tiapangira approach ngati anthu amene wawa. Malomo wauza unena kuti iwe umangokhalira pa phone, tiye tisinthe approach, tiauze njira ina kunena kuti inetu I miss talking to you, inetu ndimasowa kwambiri kuyankhulana nawe. Tingathe kukhala ndi nthawi ina yake limodzi, mutha kuona kuti you are driving at the same destination mayankhulidwe onse awiriwa, komano mayankhulidwe enawa ali more respective, komanso mukumuzindikira iyeyo, mukumpasa ulemu wake. And mukagwisa ntchito njira ngati imeneyi zimayitanira inuyo to the connection ya anthu awiri inu rather than defensiveness. Kwa mukangofulumiza muzoti umangokhalira always pa phone yako, nthawi zambiri iye uja amabwera mu defensive mode, kuti azidefende, and zimapezeka kuti sizinathetse vuto lomwe ife tili nalo. Komanso tingamuthandize munthu hotereyo mu njira ya number 2 popanga create a phone free moment. Azibanja mamuna ndi mkazi, nthawi zina zake tiyeni tipange tima simple routines, kugwizana ndi amuna anu ndi akazanu. Bwanji mnyumba muno tipange ma phone free moments
nthawi imene tikudya tisamakhale tili pa phone, or mwina 20 minutes before bed tisanapite kuchipinda kukagona aliyense asamakhale pa phone. Those are simple things that we can agree and they can work magic. Izi zimathandizira kuti mwina mukhale ndi a dedicated time to talking or relaxing together as a family. Komanso chinthu cha number 3 chimene mungathe kupanga kufuna kuthetsa vuto limeneli ndicho address the real issue. Kukonda phone iko ithe kungokhala kuti chabe ndi symptom, komano mkati mwakemo mutokhala zonena kuti iniyo muzifunse honestly kunena kuti kodi pali ma unresolved tension pakati pathu, pakati pa ine ndi mwamuna wanga or ine ndi mkazi wanga, kapena pali disrespect pakati pathu, kapena pali emotional distance pakati pathu. Chifukwa mukadziwa mavuto amene wawo akuthandizirani kuti mukathana nawo first vuto linalonso litha. Chifukwa nthawi zina zimakhala zovuta kuti muthetse vuto lina yet vutolo likubwera chifukwa cha vuto lina limene iniyonso mukulidziwa and muli ndi njira zake zimene mungathe kuthanirana nalo. Chinthu cha number 4, model the behavior you want. Chinthu chinanso chofunikira amatha kupezeka zoti iyeyo munthuyo ndokonda phone, komano mzake akangogwira phone ndi iyeyo amabwera mompanga accuse munthu inayo, and yet nayenso amakonda phone. So inunso reduce your phone use during shared time. Kanoyambirira inuyo kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito kanu ka phone, chifukwa consistency yanu ichi imapanga speak louder than my reminders amene makhala mukumpanga remind wachikondi wanu nthawi zonse. Komanso chinthu cha number 5, rebuild emotional safety. Chinthu chofunikiranso mbanja ndi kupanga rebuild emotional safety, wachikondi wanu azifira safe. So iyeyo akamva kuti inuyo mmamulemekeza, mmamumvera, mmampanga appreciate, mmamuyamikira, izizi zimathandizira kuti even iyeyo asiye kugwira phone yake naturally, osafunanso kukakamiza or osafuna kuchita kukumbutsa. Zinthu zimene mungadziwe nzonena kuti kugwiritsa ntchito phone, addiction ya phone nthawi zina imatha kungokhala chabe symptom, ngakhale kuti nthawi zina imatha kungokhala addiction. Komano ikakhala kuti ni symptom pamatha kukhala zonena pali vuto limene mukuyena muthane nalo kale, fa limenelo ndi limene likumpangisa kuti wina yazingokhalira pa phone. Izizi zimathandizira kupanga fix connection yanu and zimapangisiranso and zimathandiziranso kuti zipange fix the screen time imene munthu amakhala nayo whether pa phone or pa TV. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.